ekam samayan bhagava savatthiyam viharati jetavani anatha pindikassa arame athako anyatara devata abhikantaya rattiya abhikantavanna kevala kappan jetavanan obhasetva yena bhagava tenupasankami upasankamitva bhagavantan abhivadetva ekamantan atthasi ekamantan titakosa devata bhagavantan gathaya ajjabhasi bahudeva manussaca mangalani achintayum akankamana sutthanam brohi mangalamuttamam asevanaca balanam panditanam ca sevana pujaca pujaniyanam etam mangalamuttamam patirupadesa vasoca ubbeca kata punyata atta samma panidica etam mangalamuttamam bahu saccanca sippanca vinayoca susikkhitu subhasitaca yavaca etam mangalamuttamam mata pitu upaddhanam uttadarassa sangahu anakulaca kammanta etam mangalamuttamam dānaṁca dhammacariyaca ñātakānaṁca sangaho anavajjāni kammāni etam mangalamuttamam ārati virati pāpa majjapānāca saññamo appamādoca dhammesu etam mangalamuttamam gāravoca nivātoca santuttīca katanyuta kālena dhamma savanam etam mangalamuttamam khantīca sovacassata samanānaṁca dassanam kālena dhamma sākaccā etam mangalamuttamam tapoca brahmacariyaṁca ariya saccāna dassanam nibbāna saccikiriyāca etam mangalamuttamam uttassa loka dhammehi cittaṁ yassana kampati asokam virajam kemam etam mangalamuttamam etādisāni kattvāna sabbadhamaparājita sabbadha sottiṃ gaccanti taṃ tesaṃ mangalamuttamamti etena saccena suwatti hotu me satyānubhāva